ilo raelepen rainin. Irooj kōmij jar kōn service in ilo rainin Anij, kōmij lewōj utiej, lewōj aiboojoj Anij Irooj, lewōj music ilo an tōl Irooj, lewōj eo ej pojak in deliver message ilo rainin Anij Irooj. Irooj kōmij jar kōn Jetōb Kwōjarjar en ej eṃṃakūt ilo service in im kaanemkwōj kōm Anij Irooj. Irooj ña ij jar bwe rein rej tune in renaaj eñjake kajoor eo aṃ. Kōmij jar kōn service in Anij bwe kwōnaaj eṃṃakūt jān lōñ ñan ṃaan. Aolep ro renaaj deḷọñtok im tune in Anij renaaj eñjake kajoor eo aṃ. Ña ij jar Irooj bwe kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj ilo service in. Lewōj aolep rein rej involve Anij Irooj bwe kwōnaaj pād ippāer. Lewōj service in ilo rainin Anij bwe kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ilo etaṃ Nejūṃ Jisōs Kraist koṃṃool wōt. Im aolep ren ba ippān doon, amen. Hallelujah. Ri-kōj ñan armej eo iturin ba Anij en kōjeraaṃṃan eok. Hallelujah. Come on, one more time. One more time, come on. time, kōn kwe. Kōn kwe ij maroñ no. Kōn kwe ij maroñ ṇa. Kōn kwe ri-mej rej mour. Kōn kwe būruō ej ad. Kōn kwe ij bōk anjọ. Kōn kwe būruō ej ba iaan im kos. Iaan im kos. Come on. Hey, iaan im kos ilo ettōr. Hey, iaan im kos ilo aem. Iaan im kos ilo mour ippaṃ. Iaan im kos ilo mour ippaṃ. Iaan im kos. Iaan im kos. Come on, one more time. Oh, iaan im kos ilo ettōr. Come on, church. Oh, iaan im kos ilo aem. Iaan im kos ilo mour ippaṃ. Iaan im kos ilo mour ippaṃ. Iaan im kos. Iaan im kos. O Nejin ear kaan im kos eō. Ear iaan im kos. Nejin ear kaan im kos eō. Ear iaan im kos. Nejin ear kaan im kos eō. Ear iaan im kos. Iaan im kos. Iaan im kos. Come on, one more time in declaration. Nejin ear kaan im kos. Nejin ear kaan im Come on, sing it out, church. Jen ba Nejin ear kaan im kos eō. Amen. Jete ejeḷā ke ear kaan im kos e? Come on, sing it out. Ijeḷā. Oh, ijeḷā bwe ear kaan im kos eō. Ear iaan im kos, oh, ijeḷā bwe ear kaan im kos eō. Ear iaan im kos, oh, ijeḷā bwe ear kaan im kos eō. Ear iaan im kos, iaan im kos, iaan im kos, oh, iaan im kos ilo ettōr. Come on. Oh, iaan im kos ilo aem. Oh, iaan im kos ilo mour ippaṃ. Iaan im kos ilo mour ippaṃ. Iaan im kos. Iaan im kos. Come on, I am free to run. Oh, I am free to run. Yeah, I am free today. Oh, I am free to live for you. I am free to live for you. I am free. I am free. Come on, Nejin ear kaan im kos eō. Nejin ear kaan im kos eō. Come on, sing it out. Lift your voice this morning. Come on. Jen lōñ ñan ṃae, jen ba Nejin ear kaan im kos eō. Nejin ear kaan im kos eō. Oh, Nejin ear kaan im kos eō. Oh, yes, you set us free, oh God. Oh, yes. Oh, ijeḷā. Oh, juon ainikien last. Come on. Ijeḷā bwe ear kaan im kos eō. Ear iaan im kos, hey. Ijeḷā bwe ear kaan im kos eō. Ear iaan im kos, oh. Ijeḷā bwe ear kaan im kos eō. Ear iaan im kos, iaan im kos, iaan im kos, hey. Iaan im kos ilo ettōr. Come on. Oh, iaan im kos. Koṃ jino aṃ kōnono ñan e. Eṃool bwe eo ear kaanemkwōj kōj. Jesus. Hallelujah. Unin ear kaanemkwōj eō. Come on, let me hear your voice. Nejin ear kaanemkwōj eō. Ña ri anemkwōj. Nejin ear kaanemkwōj eō. Ña ri anemkwōj. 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 Ijeḷā bwe ear kaanemkwōj eō. Ña ri anemkwōj. Ijeḷā bwe ear kaanemkwōj eō. Ña ri anemkwōj. Ijeḷā bwe ear kaanemkwōj eō. Ña ri anemkwōj. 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 Hallelujah. Come on, ej pād ijin. Ej pād ijin, ej bōk wōt kwe. Bwe kwōn ruwaakḷọk ñan e im enaaj ruwaak wōj ñan eok. Jesus, you are good. You are good. Ej pād ijin, eṃṃakūt ilo kōm. Ij kautiej eok. Ij kautiej eok. Ej pād ijin, kwaḷọk an kajoor. Ij kautiej eok. Ij kautiej eok. Bwe kwe eo ri kōṃṃan iaḷ men in bwilōñ ko aṃ kalliṃur meram ñan aō iaḷ eñin Anij eo. Come on. O kwe eo ri kōṃṃan iaḷ men in bwilōñ ko aṃ kalliṃur meram ñan aō iaḷ eñin Anij eo. Ej pād ijin, eṃṃakūt ilo kōm. Ij kautiej eok. Ij kautiej eok. Ej pād ijin, uñūr būruōm. Ij kautiej eok. Ij kautiej. Come on, jen lōñ ñan ṃaan, kwe eo. O kwe eo ri kōṃṃan iaḷ men in bwilōñ aṃ kalliṃur meram ñan aō iaḷ. Oh Lord, we lift our voice to you. O bwe kwe eo ri kōṃṃan iaḷ men in bwilōñ aṃ kalliṃur meram ñan aō iaḷ eñin Anij eo. Ej pād ijin, eṃṃakūt ilo kōm. Ij kautiej eok. Ij kautiej eok. Ej pād ijin, kwaḷọk aṃ kajoor. Ij kautiej eok. Ij kautiej eok. O kwe eo ri kōṃṃan iaḷ men in bwilōñ ko aṃ kalliṃur meram ñan aō iaḷ eñin Anij eo. Eṃṃakūt ilo ña, eban bōjrak, eṃṃakūt ilo ña. Ij jab lo ak ij jeḷā kwōj eṃṃakūt. Ij jab lo ak ij jeḷā kwōj eṃṃakūt. Jab jeṃḷọk, eṃṃakūt ilo ña. Ban bōjrak, eṃṃakūt ilo ña. Ij jab lo ak ij jeḷā kwōj eṃṃakūt. Ij jab lo ak ij jeḷā kwōj eṃṃakūt. Jab jeṃḷọk, eṃṃakūt ilo ña. Come on, we sing it out. Oh, ij jab lo ak ij jeḷā kwōj eṃṃakūt. Ij jab lo ak ij jeḷā kwōj eṃṃakūt. Jab jeṃḷọk, eṃṃakūt ilo ña. Ban bōjrak, eṃṃakūt ilo ña. Ri kōṃṃan iaḷ kōn in bwilōñ ko aṃ kallimjek meram ñan aer. Eñin Anij eo ad. O, kwe, kwe, o, ri kōṃṃan iaḷ kōn in bwilōñ ko aṃ kallimjek meram ñan aer. Eñin Anij eo ad. Lord, you are our God. Come on, sing it out. Ij ṃool men in juurtak emoor. Ekwōjarjar etaṃ Irooj. Come on. Ekwōjarjar etaṃ Irooj. Koutiej jān rūtiej otemjej. Eḷak aiboojoj ñan etaṃ Irooj. Ij wōj lewōj aolep ñan eok. Ij ṃool men in juurtak emoor. Jesus. Jesus. Lord, you are good. Aiboojoj an Jema ej kabuñ eō. Ej tōl ḷọk in bōk nōbar ñan kwe ij nōbar eok. Aiboojoj an Anij ej pād ijin. Aiboojoj an Anij ej pād ijin. Aiboojoj an Jema ej kabuñ eō. Ej tōl ḷọk in bōk nōbar ñan kwe ij nōbar eok. Aiboojoj an Anij. Eṃṃan ijin aiboojoj. Aiboojoj an Anij ej pād ijin. Aiboojoj an Jema ej kabuñ eō. Ej tōl ḷọk in bōk nōbar ñan kwe ij nōbar eok. Aiboojoj an Anij ej pād. Bar juon ippān doon, aiboojoj. Aiboojoj an Anij ej pād ijin. Aiboojoj an Jema ej kabuñ eō. Ej tōl ḷọk in bōk nōbar ñan kwe ij nōbar eok. Aiboojoj an Anij ej pād ijin. Emmanuel. Your voice. Emmanuel. At your age. Kōmij Immanuel. Anij ippān. Ri lọmọọr eo aṃ. Āt eo etaṃ. Ej Immanuel. O Anij ippān. Ri lọmọọr eo aṃ. Come on, lelōñḷọk pepij kwōj pād ie. Jen lōñ ñan ṃaan. Kōtḷọk iien in bwe Jetōb Kwōjarjar en lotok eok im kaanemkwōj eok ijo kwōj pād ie. Anij ippān. Ri lọmọọr. Come on, lelōñḷọk ainikiōṃ im nōbar e. Anemkwōj ijo kwōj pād ie. Leḷọk utiej ñan Jisōs. Jisōs, koṃṃool. Immanuel. Anij ippān. Ri lọmọọr eo aṃ. Āt eo etaṃ. O, kōmij nōbar eok, kōmij nōbar eok, kōmij nōbar eok. Kōmij nōbar eok, Jisōs. Bar juon ippān doon. Jen lōñ ñan ṃaan. Anij ippān. Aet, ej pād ijin, ej pād ijin. Eo aṃ. Āt eo etaṃ. Ej Immanuel. Immanuel. Anij ippān. Jen nōbar e, jen nōbar e. O Irooj, koṃṃool. Āt eo etaṃ. Ej Immanuel. Hallelujah. Come on, kaṃṃoolol ijo kwōj pād ie, joḷọk jidik iien im kaṃṃoolol e. O Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Koṃṃool kōn juon Sunday eṃṃan ilo am itok im present. Kwaḷọk ke kwōj Anij, kwōj Irooj im ejjeḷọk bar Anij ijellọkōṃ. Kwōj Anij eo ej inne, rainin im indeeo. Kwōj Anij eo ej jinoin im ej jeṃḷọkin. Kwōj Alpha im kwōj Omega. Etaṃ eutiej bōtata. Āt eo kōmij itok bwe kōmin kautiej e. Āt eo kōmij itok bwe kōmin lelōñḷọk. Koṃṃool kōn jouj im iọkwe eo aṃ. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej bōk jikin ilo mour kein am, Irooj Anij. Raelepen rainin kōmij itok im kautiej eok im kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta men in bwilōñ kein kwōj letok ñan kōm. O Jisōs, koṃṃool. Jisōs, koṃṃool. Come on, jen jab ṃōkaj, armej ro an Anij. Joḷọk jidik iien ilo aṃ connect eok ñan ippān Irooj ilo raelepen rainin. Kōmij kautiej eok Irooj. Hallelujah. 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 Come on, kwaḷọk ainikiōṃ ijo kwōj pād ie. Jesus. Oh. Ej pād ijin, ej pād ijin. Come on, jab kōjenolọk iien in. Leḷọk eok ijo kwōj pād ie. We worship you, Lord. We worship you, Lord. Come on, you can do better than that. Come on, lelōñḷọk ainikiōṃ im jino aṃ kōnono ñan Anij ilo jọteen in ak raelepen rainin. Oh, Jesus. Come on, kobrak lowaan ṃwiin. Kōeañ lowaan ṃwiin kōn nōbar. Oh, Jesus. Nōbar kōm Irooj. Oh. Come on, free ijo kwōj pād ie. Kwaḷọk aṃ kautiej Anij ijo kwōj pād ie. Jesus, koṃṃool. Hallelujah. Oh, come on, jab bōjrak. Jino aṃ kwaḷọk aṃ kautiej ijo kwōj pād ie. Oh, Jesus. We worship you, Lord. Koṃṃool, koṃṃool, koṃṃool. Hallelujah. Nōbar etaṃ Irooj. Koṃṃool Jesus, koṃṃool Jesus, koṃṃool Jesus. Hallelujah. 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 Nōbar etaṃ Irooj. Ikōṇaan āñinñin eok. Jesus, ikōṇaan āñinñin eok. Come on, ippān doon. Boñ raelep jutak kab likoon boñ. Ikōṇaan āñinñin eok. O, ikōṇaan āñinñin eok. Come on, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Jino aṃ kwaḷọk aṃ kautiej ijo kwōj pād ie. Eñin ej āt eo jej aikuji. Eñin ej āt eo jej aikuji ilo rainin. Ejjeḷọk bar juon āt jej aikuji. Jej aikuji Jesus. Jej aikuji Jesus ilo mour ko ad. Bar juon ippān doon, ikōṇaan āñinñin eok. Come on, worship. Jesus. Jen lōñ ñan ṃaan. Boñ raelep jutak kab likoon boñ. Ikōṇaan āñinñin eok. Bar juon ippān doon, ikōṇaan āñinñin eok. Jesus, ikōṇaan. Jibboñ raelep jutak kab likoon boñ. Ikōṇaan āñin. Kūr ñan Jesus. Aet Jesus, kōmij aikuj eok. Jesus. Jesus. Ikōṇaan āñinñin eok. Jesus. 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 Ikōṇaan āñin. Aolep kōrā ippān doon lowaan ṃwiin, Jesus. Come on, lelōñḷọk ainikiōṃ im nōbar e. Jesus, koṃṃool. Aet kōmij aikuj eok Jisōs. Nōbar etaṃ, nōbar etaṃ. Bar juon aolep kōrā ro ippān doon. Jisōs. Ippān doon Jisōs. Jisōs koṃṃool. Ikōṇaan kōpeḷḷọk ijin ṃaan ñan jabdewōt eo ej aikuj jar. Elōñ nañinmej ilo ānbwinnim kwōj aikuj kemour. Come on, wōnṃaantak ñan ijin. Itok jān jea eo kwōj pād ie. Kwōj aikuj kemour ilo raelepen rainin. Come on, itok. Jisōs ej pād ijin ñan kemour eok. Jetōb Kwōjarjar ej pād ijin ñan kemour eok. Jisōs koṃṃool. Wōnṃaantak, elōñ ro kōṇaan itok im jutak kake er. Rikaki im kōrā in rikaki, come on, wōnṃaanḷọk wōt im jar ippān rein. Kwōj pād ilo online. Come on, lelōñḷọk peiṃ im invite Jetōb Kwōjarjar bwe en uñūr eok. Jisōs koṃṃool. Kōmij aikuj eok Jisōs. O Jisōs. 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 Kemour rein rej nañinmej. Uñūr er. Rein rej tune in, Irooj Jisōs. Bōktok kemour ilo ānbwinnier. Jisōs. Kemour, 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 kemour. Ilo etan Jisōs. Bring healing and power. Ilo etan Jisōs. Bar juon Jisōs. Jisōs. Nōbar etaṃ Irooj. Jisōs. Jouj jenaaj koba ippān doon im jar kōn aolep rein rej nañinmej, include rein rej tune in ilo raelepen rainin. Kajjitōk ippān rikaki Junior bwe en itok im bōk mic in im lead kōj jar kōn aolep rein rej nañinmej. Hallelujah. Hallelujah. Jouj jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok, kōmij nōbar eok. Eñin unin am itok ilo raelepen rainin, kōmij kajjitōk kōn ban im ṃōjṇọ kein am. Nañinmej otemjej rej jelōt kōm Anij. Rein rej tune in im rej aikuj kemour Anij. Ijo rej pād ie Anij, kwōj Anij in kemour, ejjab kōm kōmij ri kemour. Ak Jetōb Kwōjarjar eo aṃ enaaj eṃṃakūt im uñūr ijo ej metak ilo ānbwin jabdewōt ro rej pād ilo symptom in PIVA, metak bar kōnro Anij Irooj. Jabdewōt nañinmej ej jelōt ānbwin ilo jibboñōn rainin. Anij, kōmij claim i dipdipit ko 39 bwe en bōk jikin ilo ijo ej metak Anij Irooj. Uñūr aolepen rūtto rein, uñūr aolepen rein rej tune in im rej pād ilo nañinmej. Irooj, kōmij jar bwe kwōn kemour aolep ro im rej pād ilo nañinmej ilo jibboñōn rainin. Rein raar wōnṃaantak rej tōmak kōn kemour eo aṃ. Anij, kōmij jar bwe kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kemour aolep jabdewōt nañinmej im rej kajjioñ in kōṃṃan bwe kōmin ṃōjṇọ Anij Irooj. Jibboñōn rainin kwōnaaj bōktok kemour ioom. Āindein kōmij jar ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool wōt. Amen and amen. Hallelujah. Ilo raan eo inne, ewōr juon iaan member ro ad im ej an ilọk ilo kūr eo an Anij. Im aolep im jeḷā kajjien sister in, ej Sister Florence. Im ke an itok ippedwōj ilo aolep iien kein. Im ej an ilọk ilo kūr eo an Anij ilo raan eo inne. Im kajjitōk ippān baaṃle kein ñe remaroñ wōnṃaantak, rein rikaki Nancy, Deaconess Tubina, im ro me repaake Florence, koṃwin wōnṃaantak. Ikōṇaan jar ippemi ilo iien in me epen. Ilo adwōj naaj kotak baaṃle kein. Rikaki ro im kōrā rikaki ro itok ippān family in, door peiṃ ioer. Jouj jenaaj jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Come on, kajjujaḷtok peiṃ. Kōmij kotak family in, Irooj Anij. Ilo raelepen rainin koṃṃool. kōn plan im karōk ko aṃ ñan kōm armej. Kōmij maroñ jab meḷeḷe, ak Anij kwe wōt kwōmeḷeḷe. Im kōmij jar Irooj Jisōs, kwōn bōktok aenōṃṃan ioon nukun kein im family kein. Ij lewōj aolepen rein jein im jatin, rein nejin Irooj Anij, bwe kwōn bōktok aenōṃṃan. Kaenōṃṃan er ilo iien in epen ñan baaṃle kein. Ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej bōk jikin Irooj Anij. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Kobaik rein jet Irooj Anij im bar pen ñan er Irooj Anij. Lewōj kōrā in Deacon Mercy Irooj Anij im leḷḷap injinen, jar kōn aenōṃṃan. O Irooj Anij, im lewōj family in an rikaki in, jeran rikaki eo jemām Irooj Anij. Jar kōn baaṃle in an, jar bwe kwōn kaenōṃṃan er ilo iien in epen. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej bōk jikin ilo rainin, ilo etaṃ Jisōs. Hallelujah. Ṃokta jān ad jar kōn doon, ña tōmak ejiṃwe bwe jen jar kōn rikaki ro jined im jemed. Amen. Ewōr jete ej iọkwe rikaki ro aer? Ewōr jete ej iọkwe rikaki ro aer? Kajjitōk ippān minister tata bwe en itok im jouj in ej koba ippān doon im kotak rikaki rein jined im jemed ilo raelepen rainin ilo ad wōj rally ippān doon. Kotak kain kōm ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Irooj kōmij kautiej eok. Come on, kotak kain kōm ijo kwōj pād ie. Rainin Anij kōmij itok im kotak rikaki ro aṃ. Ilo raelepen rainin Anij koṃṃool. Anij bwe kwōj lo būrueir, kwōj lo kōṇaan Irooj Anij ijo rej pād ie, ña ij jar kōn kōjparok. Anij bwe kwōn kōjparok jabdewōt jerbal ko renaaj kōṃṃani, ta eo renaaj kōṃṃane ilo rainin. Anij kwōpojak bwe kwōn jepar erro. Bōkḷọk aolep jerbal ko me rej jab jān kwe Anij im rej itok in kajjioñ ñan bōk jikier Anij, orore erro, orore marriage in aerro Anij. Koṃṃool kōn jet ro me raar ba aet Irooj Anij, kōmij ippāer ilo raelepen rainin im jutak likier im tōmak kōn ta in kwōpojak in kōṃṃane rikaki eo jinem ilo an travel ilo rainin Anij, kwōnaaj kattoḷọk jorrāān Irooj Anij, jepare Irooj Anij aolepen flight kein an, kwōnaaj kōṃṃan bwe Anij enaaj ejjeḷọk men in bōk jikin Irooj Anij ilo an jibadekḷọk ijo ej jibadekḷọk Anij. Lewōj family in Irooj Anij, ajri rein nejierro Irooj Anij, rūtto rein jinerro im jemerro, ajri rein jibwierro barāinwōt Irooj Anij ilo aer ettoḷọk jān er. Anij orore er Irooj Anij, kattoḷọk nañinmej Irooj Anij, pād ippān family in aerro. Ilo raelepen rainin kōmij kotak erro im kaṃṃoolol eok kōn rikaki rein aṃ ilo etan Jisōs. Hallelujah. Jibwe pein armej ṇe iturūṃ. Jouj ej itok bwe jouj jen jar kōn doon. Amen. Kajjitōk ippān armej ṇe ilo tuanmiiñ, tuanmooṇ. Ta kwōj kōṇaan jar kake im jouj jen errā ippān doon im jar. Eklejia in ej eklejia in jar. Im ej tōmak ilo jar koḷap. Amen. Kajjitōk ippān armej ṇe ilo tuanmiiñ, tuanmooṇ. Ñe kwōjaje kajjien, kajjitōk etan. Im ta eo ej kōṇaan bwe kwōn jar kake. Minister Craig itok im bōk mic in im lead kōj ad wōj jar kōn aolep aikuj kein ad wōj. Hallelujah. Jouj jar. Irooj Jemem ilañ, bar juon alen kōmij kaṃṃoolol eok im nōbar eok Irooj Jemem ilañ ilo jibboñin rainin ak ālikinḷọk raelepen rainin Irooj Jemem ilañ. Ilo am itok Irooj Jemem ilañ bwe kōmin kotak doon kōn men in aikuj kein am Irooj Jemem ilañ. Ilo am kōrọọl armej in tuanmiiñ Irooj Jemem ilañ, armej in tuanbwijmaroñ Irooj Jemem ilañ, kōmij jar Irooj Jemem ilañ bwe kwōn kake im kabwe Irooj Jemem ilañ. Ro rej nañinmej kwōnaaj kemour er Irooj Jemem ilañ. Ilo etaṃ Jisōs Irooj Jemem ilañ, kōmij aje wōj kōm kajjojo iuṃwin tōl im oṇaak eo aṃ aolep rein rej tune in Irooj Jemem ilañ bwe kwōn meet aolepen men in aikuj kein aer ilo etan Jemān, ilo etan Nejin im Jetōb Kwōjarjar aṃ. Im aolep ren ba ippān doon. Come on, laṃōj kōn juon ainikien anjọ. Hallelujah. Amen. Jouj maroñ ke itoitak im kōjeraaṃṃan doon ilo raelepen rainin. Ej juon Anij eo ekabwilōñlōñ. Ej juon Anij eo ekabwilōñlōñ. Ekajoor im lañ, jerbal ko an rekabwilōñlōñ. Ej juon Anij eo ekabwilōñlōñ. Ej juon Anij eo ekabwilōñlōñ. Ekajoor im lañ, jerbal ko an rekabwilōñlōñ. Amen. Anij in ad ekabwilōñlōñ. Ilo iien eo ej ejjeḷọk, ej kwaḷọk men in bwilōñ. Ilo iien nañinmej, ej kwaḷọk men in bwilōñ. Ilo iien eo ej ejjeḷọk, ej kwaḷọk men in bwilōñ. Come on, jouj im leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs ilo raelepen rainin. Hallelujah. Koṃ maroñ jijet ippān doon. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō? Kaṃṃoolol Anij bwe jemaroñ in bar kobatok im ioon doon rein karejeran Anij, rein doon Anij. Amen. Armej ro an Anij, jekōṇaan bar, jemaroñ in bar maroñ in lo er ilo rainin. Im ej juon men in ṃōṇōṇō bwe juon wiik eo aetok jaar jab lo koṃ. Ij kaṃṃoolol Anij bwe kōj jaar kobatok im tiljek ilo iien kein an Anij. Amen. Hallelujah. Ekwe jej itok bwe jen karuwainene kōj kajjojo im ej kab kein kajuon am kobatok im pād ilo service kein, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Wāween eo eklejia in ej kōṃṃane, lelōñḷọk peiṃ im eklejia in ej welcome eok ak karuwainene eok kōn karuwainene eo eṃṃantata. Ñe ej kab kein kajuon, lelōñḷọk peiṃ. Ak kwōj pād ilo online, ekwe text e nōṃba ṇe. Nōṃba eo ej pād ilo screen ṇe aṃ ilo iien eo kwōj pād ie. Text e im kwaḷọk ke ej kab kein kajuon aṃ kobatok im pād ilo service kein. Ewōr ke juon, lelōñḷọk peiṃ. Jab mijak, jab jook, jab āliklik. Amen. Bajjek kōjro ri-Ṃajeḷ aolep. Amen. Ekwe jouj jen leḷọk karuwainene eo eṃṃantata ñan aolep rein raar kobatok, include rein rej tune in. Juon, ruo, jilu. Anij en kōjeraaṃṃan kōj ilo etan rikaki ro ad, Doctor James Marako im Pastor Colin, im barāinwōt rikaki ro jined im jemed. Ikōṇaan bōk iien in im kaṃṃoolol aolep baaṃle. Ijeḷā ippād eñ ebar pād Fayetteville, im jekōṇaan barāinwōt kaṃṃoolol extension in ṃōttad eñ juon ilo Fayetteville emaroñ in kobatok im pād ilo service in ad eñ ilo iien in. Im barāinwōt kwe, kwōn ba ña. Ekwe ikōṇaan kaṃṃoolol eok kōn aṃ kar kobatok im ṃōttan ilo service in ilo rainin. Ekwe jouj jen lale kōjjeḷā kein ta ko rej kōṃṃan ilo King. Iọkwe, eta in Clint, im koṃṃool kōn aṃ kobatok ñan King Springdale. Ijo jej eñjake mour ippān armej, kajoor, im wūn. Ñe ej kab juon katten aṃ kobatok, scan e QR code in. Kiiō eñin ej men ko rej kōṃṃan ilo allōñ in ñan kwe im baaṃle eo aṃ. Aolep Ṃande ñan Jādede kobatok ilo 8 ñan 9 awa jibboñ ñan early morning prayer. Ewōr weekly service ko ñan aolepen baaṃle eo aṃ. 24/7 prayer meeting ej wōnṃaanḷọk wōt ilo Zoom. February 5 raan, ri tōl kōjeraaṃṃan an 2023. February 18 raan ej kōṃṃane The Everlasting Love ñan kwe im partner eo aṃ. Lovebird package ej $80 im Love package ej $50. Ñan meḷeḷe ko reḷapḷọk, iwōj ñan Next Step table. Eñin ej men ko rej kōṃṃan ilo King Springdale. Ñan bōk eḷapḷọk meḷeḷe, follow e Facebook page in im aolepen social media kein ad. Koṃṃool im Anij en kōjeraaṃṃan eok. Wāween kilen leḷọk ej kab pidodoḷọk ñan kwe ilo aṃ leḷọk online. Eñin ej kilen. Visit e kingsmarshallese.com/leḷọk. Ñe ejjab, text e ñan KC Springdale Mar ñan 77977. Click e link ṇe im follow e step kaṇe ilo screen ṇe. Likūt joñan amount eo kwōj leḷọk. Kāālōt juon iaan option kein, juon ṃōttan joñoul, tithe, ak daily seed. Koṃṃool kōn aṃ bōk ijo kuṇaaṃ, Anij en ḷapḷọk an kōjeraaṃṃan eok. Hallelujah. Ekwe, erkein ej announcement ko. Elōñ bar ruo announcement ko ikōṇaan kobatok ilo announcement kein. Jemmeḷọkḷọk aolep couple ro im rej pālele, im ej aer mour in pālele, im ear kajiṃwe mour in pālele ko aer. Ekwe, ewōr juon Valentine ilo naaj February. Im ñe kwōkōṇaan register, lotok King Kids, āinwōt jet ro rej host iien in, bwe kwōn maroñ in pād ilo men kein. Im ej aer kwaḷọk ta kein me jej kōṃṃani, register wōt, im kōṃṃan bwe kwōn pād ilo iien ṇe. Amen. Im kōjjeḷā eo kein karuo, ewōr juon conference ej kōṃṃan an kōrā ilo Hawaii, ruo location ko, juon ilo Maui im juon ilo Honolulu. Im ilo 3 raan in March enaaj kōṃṃan ilo Honolulu. Im ilo 9 raan enaaj kōṃṃan ilo Maui. Im ña ij encourage aolep kōrā ro eṃṃaan ro kōtḷọk kōrā eo bwe en ilọk in pād ilo conference in. Ejjet iien ko reṃṃan rej jab bwe ren ilọk in jambo, ak ren receive ta eo kwō jañin kar expect ilo mour eo aṃ. Amen. Ña ij encourage aolep eṃṃaan ro, jino aṃ lale online, kappok ticket ñan kōrā eo, im bwiji kōrā eo ippaṃ bwe en ilọk. Ñe ewōr group jān ijin, ewōr ro jenaaj koba ippān doon im pukot juon jikin aer wōj pād. Im ṃaajeke bwe ro jen pād ilo conference ṇe. Ña tōmak juon men eo me men in mālōtlōt. Amen. Hallelujah. Ekwe, erkein ej kōjjeḷā ko. Ñe bar wōr kōjjeḷā, jenaaj bar karoñ koṃ ilo iien prayer meeting kein ilo kajjojo jibboñ otemjej. Ak inaaj leḷọk ñan rikaki in, im enaaj itok im kōketak kōj ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk ak ekkat ine ilo jibboñōn rainin. Rikaki Junior. Aolep ba plant seed. Eklejia in ewōr jilu men ko jej tōmak kaki. Nōṃba 1, an armej, wānōk, im kōjeraaṃṃan. Amen. Elōñ ro ilo aolep iien ij ba, elōñ ro ilo Maui raar tōmak kōn Springdale ak Arkansas. Im rainin jej pād lowaan ṃwiin kōn ro ilo Maui raar plant seed. Amen. Im jān kōjro, kōjro ej bar plant seed ñan ro lukkuun ro rej pād ilo ipeḷaakin mainland ak Ṃajeḷ ak ijoko jabdewōt. Im ej bwe wāween bwe kōjro en maroñ in tōpar aolepen rein lukkuun ro im rej pād ilo ipeḷaakin kajjojo location, kōjro ej aikuj ekkat ine. Amen. Ña ij riiti tok 1 Korint 3:6, lale Apollos, wāween an kar Apollos kab kallib ine ilo an kōnono ijin. Ej ba, iar kallib ine, Apollos ear wūdikdiki, ak Anij ear kaddekḷọk. Eo ej kallib im eo ej wūdikdik rej jab kanooj wōr tokjāer. Anij wōt ewōr tokjān bwe ej kaddek ine, ejjeḷọk ikōtaan eo ej kallib im eo ej wūdikdik. Anij ej leḷọk jemājej ñan kajjojo iaer ekkar ñan jerbal ko aer. Amen. Paul in ej je leta in ñan armej in Korint kōn wāween ekkat ine. Amen. Ijo kwōj jijet ie, ewōr juon ear plant seed kake. Unin aō jutak ijin, ña ij tōmak ewōr ear bar plant seed kake. Amen. Bwe kōjro en maroñ in lo aiboojoj in an Anij im lo jikin ro ilo jerbal in, kōnke ewōr ear tōmak kōn kwe im ña bwe kōjro en pād ilo jerbal in. Kiiō ettōr in arro bar share ine in im tōmak bwe Anij enaaj kaddekḷọk bwe en maroñ in affect aolep eklejia kein im rūkaki rein rej pojak in diwōjḷọk im maroñ in tōpar baaṃle ko arro kōjro jab maroñ in tōpar er. Ebajjeet? Kōn aṃ leḷọk. Amen. Eṃōj, ijo kwōj pād ie ñe kwō pojak in ekkat ine im plant seed, lelōñḷọk wōt peiṃ. Im ajri rein rej make wōt renaaj lewōj aṃ envelope ilo raelepen rainin. Ro rej tune in, eñin ej wāween leḷọk, ej text to give, ej waḷọk ijin 77977, im enaaj bōkḷọk eok ijo kwōj leḷọk. Hallelujah. Lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie. Jet ro ro lik rej kajutak. Jej jab kōṇaan miji kōjeraaṃṃan in. Kaṃṃoolol Irooj. Jej maroñ ke jutak ippān doon im kajjeḷāḷọk peid ñan naṃwij in ṃwiin ak jabdewōt area ko ṃwiin ej aikuj in dedeḷọk project kein im tōmak bwe Anij enaaj kwaḷọk an aiboojoj ilo ad wōj plant seed. Ñe imaroñ kajjitōk ippān kōrā in rūkaki Marcella bwe en itok im jar kōn men in leḷọk kein ad wōj. Kwe, hallelujah. Jen jar kiiō. Irooj Anij, kōmij kaṃṃoolol eok. Kōmij itok bwe kōmin lewōj ine kein rej pād ilo būruōm, Irooj Anij. Āinwōt aṃ ba ilo naan kein aṃ, Irooj Anij, kwe eo kwōj kalle Irooj Anij, im ña ij jar im claim-i rein rej likūti Irooj Anij, kwōj lo būrueir jān ettoḷọk. Kōmij tōmak kōn ro nukum rej jañin jeḷā kōn lọmọọr. Kōmij claim-i north, south, east and west Irooj Anij, bwe Anij kwōnaaj bōktok rein rej jañin jeḷā kwe ilo mour ko aer. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ine in Irooj Anij. Kōmij lewōj iuṃwin tōl eo aṃ bwe Anij kwōn jouj im kōjeraaṃṃan rein rej tiljek, rein rej pokake im lōke eok ilo aer pokake naan kein aṃ Irooj Anij. Kōjeraaṃṃan kōm jiṃor, rein rej jab maroñ, Anij kwōj lo būrueir jān ettoḷọk. Ña ij jar bwe kwōn kōjeraaṃṃan kōm jiṃor. Ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool wōt. Hallelujah. O ñe ij reilōñḷọk ñan tōl ko, aṃ jipañ ej tok jān ia? Aṃ jipañ ej tok jān Irooj, eo ear kōṃanṃan lañ im laḷ. O ñe ij reilōñḷọk ñan tōl ko, aṃ jipañ ej tok jān ia? Aṃ jipañ ej tok jān Irooj, eo ear kōṃanṃan lañ im laḷ. Aenōṃṃan ej itok jān kwe, aenōṃṃan ej itok jān kwe, ilo pein Anij ewōr kakkije. Aenōṃṃan ej itok jān kwe, aenōṃṃan ej itok jān kwe, ilo pein Anij ewōr jokane, jokane. Ewōr jokane. Amen. Ewōr jete ri jeraaṃṃan lowaan ṃwiin epojak in leḷọk? Amen. Kwaar bōktok Baibōḷ eo aṃ, ikōṇaan bwe kwōn ālikḷọk ippa ñan 2 Korint 9 jebta ñan ej riiti 23 eoon laḷwaj. Ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk juon ṃōttan joñoul im men in joortak ko jet. 23 eoon ej ba, aolep men kein ij kōṃṃane kōn gospel wōt, bwe en wōr aō ejin-kōj ilo jeraaṃṃan. Ñan bar riiti. Aolep men kein ij kōṃṃani kōn gospel wōt, bwe en wōr, aolep ren ba bwe en wōr aō ejin-kōj ilo jeraaṃṃan. Ña tōmak ta in me kōjro ej kōṃṃane ilo kajjojo iien ej count iṃaan mejān Anij. Ebajjeet ej ba ijin, aolep men kein kōjro ej kōṃṃane kōn gospel eo ej wōr ad ejin-kōj ippān Anij. Ilo ta? Ilo jeraaṃṃan. Aolep ren ba jeraaṃṃan. Ilo jeraaṃṃan ko an. 24 eoon, koṃ kanooj jeḷā bwe ilo iien iaikuj aolep ri ettōr rej ettōr ak juon wōt iaer ej bōk wiin eo. Kōṇaan ke bwe kwōn wiin ilo aṃ leḷọk im Anij ej kōjeraaṃṃan eok? Kōṇaan ke bwe kwōn wiin ilo aṃ leḷọk ilo an Anij kōjeraaṃṃan eok? Ej ba ijin, aolep men kein kwōj kōṃṃani kōn gospel eo bwe en wōr ad ejin-kōj. Amen. Ilo ta? Ilo jeraaṃṃan. Im ij tōmak kōṇaan eo an Anij in bwe jen jeraaṃṃan. Kōṇaan eo an Anij in bwe jen jeraaṃṃan, jen jab ri aikuj, jen jeraaṃṃan. Im Paul in ej kwaḷọk ijin bwe jen maroñ in jeraaṃṃan, jej aikuj in kōṃṃane ta eo jej aikuj in kōṃṃane. Āinwōt leḷọk kein ad. Amen. Aolep men kein ij kōṃṃani kōn gospel eo wōt bwe en wōr aō ejin-kōj ilo jeraaṃṃan ko an. Im rainin jenaaj bōk juon ṃōttan joñoul im men in joortak ko jet. Kwō aikuj juon aṃ envelope lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Im ij kajjitōk ippān ajri rein ṃōtta bwe ren jipañ eō leto letak envelope. Kwōj pād ilo online, eñin wāween leḷọk ilo online. Raar bar kwaḷọk kein ḷọk wāween leḷọk ilo online. Ak text e nōṃba in, 77977, King Springdale. Hallelujah. Kwōj pād ilo online im kwōj jañin kar leḷọk, ekwe eñin wāween leḷọk ilo online. Kwōkōṇaan ke jeraaṃṃan, jab kọọte Anij. Amen. Jab tipi Anij kōn jeraaṃṃan eo ej kōjeraaṃṃan eok kake. Bajjek, Anij ej Anij in kōjeraaṃṃan. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie, kwe aikuj juon aṃ envelope. Ak kwōkōṇaan leḷọk ilo online, text to give, 77977. Leḷọk ijo an Anij ilo jeraaṃṃan eo aṃ. Hallelujah. Elōñ ke jilikjab jāne? Inaaj wōnṃaanḷọk wōt im jar ilo raelepen rainin. Jen jar. Irooj, koṃṃool kōn jeraaṃṃan kein. Kwōj kōjeraaṃṃan kajjojo family, kajjojo wiik. Kwōj kōjeraaṃṃan. Kōmij itok bwe kōmin lewōj ijo aṃ Anij. Jān jeraaṃṃan kein kwōj kōjeraaṃṃan kōm. Lewōj aolep pā kein repojak in kōṃṃane. Ro rejjab maroñ Irooj Anij, kōṇaan in epād ippāer. Kōjeraaṃṃan kōm jiṃor. Kōṃṃan bwe kōm armej in Ṃajeḷ. Kōmin armej in leḷọk. Kōnke kōmij lo jeraaṃṃan ilo aṃ kōjeraaṃṃan kōm. Ña ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Lewōj rein ilo online im rej pojak in bar leḷọk. Ilo etan Jisōs, kōjeraaṃṃan kōm, koṃṃool. Amen and amen. Hallelujah. Jouj jenaaj leḷọk. I live to worship you. Singing to worship you. To worship you, I live. To worship you, I live, I live to worship you. To honor you, God. To honor you, I live. To honor you, I live, I live to honor you. Lord, we live to honor you. To honor you, I live. To honor you, I live, I live to honor you. Jutak ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Koṃṃool, kotak peiṃ ijo kwōj pād ie. Ilo ad pojak in roñjake naan eo an Anij ilo raelepen rainin. Jen invite Jetōb Kwōjarjar ilo būruod kōnono ñan kōj ilo raelepen rainin. Jesus. Hallelujah. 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 Bar juon ippān doon, hallelujah. Come on, lelōñḷọk ainikiōṃ im nōbar e. Hallelujah. Hallelujah. Bar juon ippān doon, hallelujah. Hallelujah. Come on, lelōñḷọk ainikiōṃ im nōbar e. Jesus, koṃṃool. Jen lōñ ñan ṃaan. Kotak ainikiōṃ im kautiej e. Hallelujah. Come on, ippān doon. Hallelujah. Bar juon ippān doon. Hallelujah. Come on, lelōñḷọk ainikiōṃ im nōbar e. Kobrak lowaan ṃwiin. Come on, jen lōñ ñan ṃaan. Jesus, koṃṃool. Hallelujah. Eṃṃaan im kōrā ippān doon. Hallelujah. Bar juon ippān doon, hallelujah. Hallelujah. Eñin ej kōṇaan eo aṃ Anij. Bwe kōmin nōbar eok, kōmin kautiej eok. Oh, Jesus. Hallelujah. Oh, hallelujah. Bar juon ippān doon, hallelujah. Hallelujah. Oh, koṃṃool, Jetōb Kwōjarjar, koṃṃool. Kwōj pād ijin, Jetōb Kwōjarjar. Kwōj pād ijin, Jetōb Kwōjarjar. Kwaḷọk aṃ aiboojoj ilo iien in. Hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Holy Spirit, koṃṃool. Hallelujah. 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 Jesus. Jesus. Come on, little bit. Receive Jesus. Oh, Jetōb Kwōjarjar, koṃṃool. Hallelujah. Oh, hallelujah. Jesus. Hallelujah. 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 Oh, Jesus. Koṃṃool. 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 Come on, kajjitōk tok peiṃ ñan lōḷḷap in. Sister eo an ej pād ilo ICU. Jen jar. Taktō rej ba ejjeḷọk aer maroñ. Ak ewōr juon. Kajjitōk tok peiṃ, Irooj ña ij lewōj lōḷḷap in. O, Jetōb Kwōjarjar. Pād ippān family in. Kwaḷọk ke kwōj Anij, kwōj Irooj. Ña ij jar. Bōktok peran, kajoor. Tōmak in ṃwe Anij, kwōj letok ioon. Ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs. Hallelujah. Hallelujah. Nōbar etaṃ Jisōs. Ilo ad continue jutak wōt ijoko jej pād ie. Ñan bwe kwōn ālōkḷọk Baibōḷ eo aṃ ñan Exodus 3 jebta 11 ñan 22. Im ālikin kwōnaaj kōṃṃan ñan 4 jebta 1 ñan 17. Oh, Jesus. 3 jebta 11 ñan 22. Im jouj naaj riit ippān doon, jen riit kiiō. Im Moses ear ba ñan Anij, ewi wāween aō naaj maroñ ilọk ñan ippān kiiñ in Ijipt in im kadiwōjtok ri-Israel ro, ke ña ij jab juon armej ewōr bōnbōnin? Im Anij ear ba, inaaj pād ippaṃ. Ñe kwōnaaj kadiwōjtok armej ro jān Ijipt, koṃ naaj kabuñ ñan eō ioon toḷ in. Im men in en kein kaṃool ke iar jilkinḷọk eok. Im Moses ear ba, ñe inaaj ilọk ippān ri-Israel ro, im ba Anij eo an ro jiṃṃaami ear jilkintok eō ñan ippaṃ, renaaj kajjitōk ippa im ba, etan, kiiō ta eo inaaj ba ñan er? Im Anij ear ba, Ña eo, Ña e. Eñin men eo kwōj aikuj in jiroñ er. Eo eta, Ña, ear jilkintok eō ñan ippaṃ. Kwōn kōnnaanōk ri-Israel bwe Ña Irooj, Anij eo an ro jiṃṃaer, Anij an Ebream im Aisak im Jekob, ear jilkintok eok ñan ippāer. Eñin āt eo eta ñan indeeo. Eñin āt eo ro ilo epepen ko tokālik renaaj keememej eō kake. Kwōn ilọk im kokweilọk ri-tōl ro an ri-Israel ippān doon im jiroñ er bwe Ña Irooj Anij an ro jiṃṃaer, Anij an Ebream im Aisak im Jekob, iar waḷọk ñan eok im kōnnaanōk eok bwe kwōn jiroñ er im ba, iar itok in lo wāween an ri-Ijipt ro kōṃṃan ñan koṃ. Kōn men in inaaj kadiwōj koṃ jān āne in Ijipt, ijo renaaj keeñtaan koṃ ie, im eñōñḷọk koṃ ñan juon āne eo ewāmourur im obrak kōn men in jeraaṃṃan, āne eo āneen ri-Kenan, ri-Hit, ri-Amor, ri-Periz, im ri-Hib, im ri-Jebus. Armej ro do renaaj roñjake, innām kab kwe kab ri-tōl ro an Israel, koṃ naaj ilọk ñan ippān kiiñ in Ijipt in im ba, Irooj, Anij an ri-Hibru, ear waḷọk ñan kōm. Kiiō kōmij kajjitōk bwe kwōn kōtḷọk aṃ etal ñan āne jeṃaden iuṃwin jilu raan, bwe kōmin katok ñan Irooj eo am Anij. Ijeḷā ke kiiñ eo ejāmin kōtḷọk aṃ diwōjḷọk ñan ñe enaaj wōr men ko renana renaaj waḷọk ñan e. Kōn men in, inaaj kōjerbal kajoor eo aō im kaje ri-Ijipt kōn men in kaamijak ko inaaj kōṃṃani ijo. Innām enaaj kōtḷọk koṃ. Inaaj kōṃṃan bwe ri-Ijipt ro ren kautiej koṃ. Im ñe armej ro do renaaj diwōjḷọk jān ilọk ilo aer ṃweiie. Kajjojo kōrā renaaj kajjitōk ippān kōrā in Ijipt ro rej jokwe ippāer im ippān kōrā ro reutiej bwe ren leḷọk aer nuknuk im kein tōrrejab kōṃṃan jān gold im silver. Kōrā ro enaaj likūt men kein ioon ḷadik ro im ledik ro nejier renaaj diwōjḷọk kōn jeraaṃṃan ko an ri-Ijipt. 1 eoon laḷwaj, im Moses ear uwaak im ba, ak enaaj kōjkan an ri-Israel ro rejāmin tōmak eō im roñjake men eo ij ba. Ta eo inaaj kōṃṃane eḷaññe renaaj ba Irooj ear jab waḷọktok ñan eō? Innām Irooj ear kajjitōk ippān im ba, ta ṇe kwōj jibwe? Im ear ba, juon joñoṇ. Im Irooj ear ba, kwōn joḷọk ñan ioon bwidej. Innām ke Moses ear jolōḷḷọk joñoṇ eo, ear erom serpent im ear ko jāne. Innām Irooj ear ba ñan Moses, kwōn jillọk im jibweḷọk. Innām Moses ear jillọk im jibwe, im ear bar oktaktok ñan juon joñoṇ, im ear ba, kwōn kōṃṃan men in bwe en men in kaṃool ñan ri-Israel ro bwe Irooj, Anij an ro jiṃṃaer, Anij an Ebream, Aisak, Jekob, ear waḷọk ñan eok. Im Moses ear bar kōnnaanōk Moses im ba, joḷọk bōd, im Irooj ear kōnnaanōk Moses im ba, kwōn likūt peiṃ ilowaan koba ṇe aṃ. Im ear kōṃṃan āinwōt, ak ke ear kwaḷọk ear lo bwe edeke im obrak kōn lipijinjin āinwōt snow. Innām ear ba, kwōn bar likūt peiṃ ilowaan koba ṇe aṃ. Innām ear bar likūti, im ke ear kwaḷọk ear lo bwe ear bar āinwōt ṃokta. Ejjeḷọk nañinmej ie. Im Irooj ear ba, eḷaññe rejāmin eọroñ eok ak tōmak kōn kakōḷḷe eo kein kajuon, innām kakōḷḷe eo kein karuo enaaj kōṃṃan bwe ren tōmak. Ak eḷaññe rejāmin tōmak eok meñe kwōj kwaḷọk kakōḷḷe kein ruo im rejāmin eọroñ eok, innām kwōn itōk jidik dān in river Nile im lutōk ioon bwidej, innām dān eo enaaj erom bōtōktōk. Im Moses ear ba, O Irooj, joḷọk aō bōd, ak ña ij jab juon ri-kōnono eo ejab dik aolep iien. Meñe eṃōj aṃ kōnono ñan eō kiiō, ña ijaje ta eo in ba im epen lo. Im Irooj ear ba ñan e, wōn ear kōṃanṃan lọñiin armej? Ear kōṃṃan bwe en jarroñroñ ak jaje kōnono? Wōn ear kōṃṃan bwe en pilo ak loḷọkjeṇ? Ña Irooj iar kōṃṃan men kein. Kiiō kwōn ilọk, inaaj jipañ eok bwe kwōn kōnono, im inaaj kōnnaanōk eok kōn men ko kwōj ba. Ak Moses ear uwaak im ba, O Irooj, ejjab ña, kwōn bar jilkinḷọk juon. Innām Moses ear illu, ak innām Irooj ear illu ippān Moses im ear ba, ak Aaron, ri-Livai eo jeiṃ, ijeḷā bwe ej juon armej eo ejab dik. Kiiō ij itōn wōnṃaik eok im enaaj kanooj ṃōṇōṇō in lo eok. Kwōmaroñ in kōnnaan ippān im jiroñ e men in en ba. Inaaj jipañ koṃro kōnono im inaaj jiroñ koṃro men ko koṃro en kōṃṃani. Emaroñ in kōnnaan ñan armej ro ikijjieṃ. Kwōnaaj āinwōt Anij ñan e im jiroñ e kōn men ko en ba. Kwōn bōk joñan in ippaṃ im kwōnaaj kōṃṃan men ko rekabwilōñlōñ kaki. Jen jar. Irooj, koṃṃool kōn naan kein aṃ. Kōmij itok bwe kōmin roñjake naan eo aṃ ekwōjarjar. Naan eo ej bōktok ñan kōm mour. Naan eo ej bōktok ñan kōm rōḷọk. Im raelepen rainin ña ij jar bwe Anij kwōn kōpeḷḷọk būruōm ñan roñ im receive. Lọjilñim ñan roñjake. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj pojak in kōnono ñan kōm. Lewōj eō, lewōj armej rein. Anointing eo aṃ bwe en itok ioom ioer. Jetōb Kwōjarjar, kōnono ñan kōm. Kōjerbal karijeraṃ. Letok ñan eō peran bwe in kwaḷọk ta eo kwōj jiroñ eo ilo naan kein aṃ. Lewōj armej rein rej roñjake ilo online. Irooj, aolep sound ko rej diwōjḷọk en clear. Kōnke message eo aṃ Anij ekajoor. Ej itok im rupe aolep men ko reppen ilo mour ko am. Jetōb Kwōjarjar, kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kwaḷọk aṃ aiboojoj. Jān kiiō ñan jeṃḷọkin. Ilo etaṃ Jisōs. Ilo etaṃ Jisōs. Jetōb Kwōjarjar. Aiboojoj ñan kwe Anij. Hallelujah. Im aolep ren ba ippān doon. Kōmmaroñ jijet ippān doon. Thank you, worship team. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan worship team. Aer tiljek. Amen. Title eo iar bōktok ñan kōjro ilo raelepen rainin ej ba kūr eo an Anij. Im ewōr juon eṃṃaan iar bōktok bwe kōjro en kalimjek mour in, ak mour eo an. Bwebwenato in mour in an. Ej bwebwenato in Moses. Anij ear kāālōt Moses. Anij ear kōjerbal Moses. Bōtaab ear lōñ men ko Moses ear jino an complain kaki. Baibōḷ ej kwaḷọk bwe Moses ear willing ñan roñjake kūr eo an Anij. Anij ear leḷọk ñan Moses peran im laḷe. Bwe en kōṃṃane ta eo ear kūr e bwe en kōṃṃane. Ij tōmak ear wōr kajjitōk ilo būruon Moses. Im eñin ej kajjitōk eo wāween aō naaj kōṃṃane. Kōjro ar riiti bwebwenato in im jej loe bwe Anij ear kāālōt Moses bwe en kadiwōj armej rein ilo Ijipt. Ak kōn ta ko ej pād ippān Moses, Moses ear jino an excuse. Aolep ren ba excuse. Elōñ ke jet iien kōjro ej excuse im jab kōṃṃane ta eo Anij ej kūr kōjro bwe kōjro en kōṃṃane? Ekwe ij tōmak 2023 ej juon iiō in ettōr. Aolepen ta ko kwaar kōṃṃani im excuse kake ilo iiō eo ḷọk, kwōban bar kōṃṃani. Ebajjeet, Anij ej kāālōt eok, Anij ej kūr eok bwe kwōn kōṃṃane ta eo kwōj kōṃṃane. Amen. Im ewōr ruo men ko Moses ear kōṃṃani. Nōṃba 1, Moses ear jino an excuse. Men eo kein karuo, ear meḷọkḷọk wōn eo ej kōnono ippān. Amen. Elōñ jet iien jej meḷọkḷọk wōn eo ej kōnono ippād bwe jen kōṃṃane ta eo Anij ekōṇaan bwe jen kōṃṃane. Baibōḷ ej kwaḷọk bwe Moses ear jino an excuse im kwaḷọk ñan Anij, Ewi wāween aō naaj kōnono ippān kiiñ eo? Amen. Ewi wāween aō naaj kōnono ippān kiiñ eo? Jen lale ṃōk ta in naan kein an Anij rej kwaḷọk ñan kōj rainin. 11 eoon im 3 jebta in Exodus ej ba, im Moses ear ba ñan Anij, ewi wāween aō naaj maroñ in ilọk ñan ippān kiiñ in Ijipt im kadiwōjtok ri-Israel ro ke ña ij jab juon armej ewōr bōnbōn in? Amen. Ña tōmak men eo ej kajutak kōj rainin, men eo ej kōṃṃan bwe kōjro en stuck im paralyze, ej kōn ta eo kōjro ej kalimjek wōn kōjro. Amen. Im meḷọkḷọk ke kāālōt eo an Anij ñan kōjro eḷap. Im meḷọkḷọk ke Anij ej kāālōt kōj bwe jen kōṃṃan oktak. Moses ear complain. Im eñin complain eo an Moses. Ña ij jab juon eo ewōr bōnbōn in. Kwōjeḷā ta eo ij kaṃṃoolol Anij kake? Anij ejjab kāālōt wōt ro reṃweiie. Anij ejjab kāālōt wōt ro me elōñ aer jāān. Anij ejjab kāālōt wōt ro me eṃṃan mejeir. Anij ejjab kāālōt ro me eṃṃan kaer. Ak Anij ej kāālōt aolep ro rej willing ñan ba aet. Aolep ren ba aet. Ñan ro rej ba aet. Amen. Moses ear pād ilo area in. Ak kwōnaaj lale ilo jebta ṇe 6, Anij ear kwaḷọk men in kabwilōñlōñ. Im lo bwe eo joñan Anij eo me ej kōnono ippān, im Anij ej leḷọk ñan e assignment bwe en ilọk en kōṃṃane ta eo Anij ej kōṇaan bwe en kōṃṃane. Moses ear meḷọkḷọk wōn eo ej kōnono ippān kōn excuse eo an. Ear meḷọkḷọk ke Anij ear kūr e ñan kadiwōjtok armej rein jān Ijipt. Elōñ jet iien jej excuse kōn excuse ko ad im meḷọkḷọk kūr eo an Anij ñan kōj. Im jab kōṃṃane ta eo Anij ej kūr kōjro bwe kōjro en kōṃṃane. Kajjitōk eo in, ta excuse eo aṃ? Reiwōj ñan armej ṇe ilo tuanmiiñ im tuanmooṇ im ba ñan e, ta excuse eo aṃ? Kōjro maroñ in excuse kōn relationship eo arro. Kōjro maroñ in excuse kōn mour in ājmour eo arro. Kōjro maroñ in excuse kōn an ejjeḷọk jabdewōt. Moses ear pād ilo area in. Lale ṃōk excuse in an Moses. Ij jab maroñ kōn ke ejjeḷọk bōnbōn. Ij jab maroñ kōn ke ejjeḷọk bōnbōn. Jet iien jej reject e kūr eo an Anij kōn ke jej kalimjek wōn kōj ilo mour in. Amen. O, kōn ke ejjeḷọk aō jāān, ij jab maroñ. Kōn ke last name eo aṃ im ejjab buñbuñ, ij jab maroñ. Elōñ jet iien ej pād kōḷmānḷọkjeṇ in ippād. Ij jab maroñ kōn ke ña ij itok jān family ko rettā. Ij jab maroñ kōn ke ejjeḷọk aō jāān. Ij jab maroñ kōn ke ejjeḷọk education ippa. Kwōjeḷā, ñe Anij ej kūr eok, ña ij ba, ñe Anij ej kūr eok, willing ñan accept e. Ebajjeet, kwōj kōṃṃane part eo aṃ, im Anij ej kōṃṃane part eo an. Amen. Anij ej kōṇaan bwe jen eṃṃakūt jān excuse ko ad. Anij ej kōṇaan bwe jen etal jān excuse kein ad. Ña iar kwaḷọk ilo wiik ko remootḷọk kōn ḷein eto an paralyze. Im excuse eo an in, ij jab maroñ. Aolep iien ñe ej liṃaajṇoṇo, ij jab maroñ. Aolep iien ñe Jetōb Kwōjarjar ej eṃṃakūt, ij jab maroñ. Ebajeet? Kōn ad kalimjek ta ko jej ioon ilo mour ko ad. Anij ear leḷọk ñan Moses assignment bwe en kadiwōjtok armej rein jān Ijipt. Elōñ iien Anij ej letok ñan kōj assignment. Ak kōn excuse ko ad, jej jab maroñ in kōṃṃane ta eo Anij ej kōṇaan bwe jen kōṃṃane. Jen lale ṃōk respond in an Anij ñan Moses ilo eoon kein. 12 eoon. Ña tōmak epād ijin, 12 eoon ej ba, im Anij ear ba, inaaj pād ippaṃ. Inaaj ita? Come on, jipañ, inaaj ita? Inaaj pād ippaṃ. Meḷeḷein, ej naan in kalliṃur ñan kōjro. Ilo iien eo kwōj ba aet, Anij ej seal-i im ba ña inaaj pād ippaṃ. Jekdọọn ia kwōnaaj ilọk ie ḷọk. Jekdọọn wanlōñḷọk ko kwōnaaj wanlōñḷọk ie ḷọk. Ak enaaj pād ippaṃ. Ebajeet ej ba ijin, inaaj pād ippaṃ ñe kwōnaaj kadiwōjtok armej ro jān Ijipt. Amen. Koṃ naaj kabuñ ñan eō ioon toḷ in, im men in ej men in kaṃool ke iar jilkinḷọk eok. Amen. Ña inaaj pād ippaṃ. Ña ikōṇaan bwe kōjro en bōjrak ijin im kalimjek naan in, inaaj pād ippaṃ. Ilo iien eo kwōj ba aet, Anij ej pād ilo side eo aṃ. Ebajeet, ilo iien kwōj ba aet all the way ñan 2024, ña inaaj kōṃṃane ta eo kwōj kōṇaan bwe in kōṃṃane. Amen. Ña inaaj invite armej. Ña inaaj kwaḷọk kōn gospel eo. Ña inaaj kōṃṃan bwe kingdom eo aṃ en ḷapḷọk. Ebajeet, Anij ej pād ippaṃ. Ilo iien eo kwōj wanlaḷḷọk im kwōj kūr ñan Anij, Anij ej pād ippaṃ. Men eo kein karuo, raar kajjitōk wōn Anij eo aṃ. Amen. 14 eoon ej wōnṃaanḷọk im ba ijin, im Anij ear ba, ña eo, ña e. Eñin men eo kwōj aikuj in jiroñ er. Amen. Eo eta ña iar jilkinḷọk, jilkintok eō ñan ippaṃ. Kwōn kōnnaan eok ri-Israel rein bwe ña Irooj, Anij eo an ro jiṃṃaer, Anij an Ebream, im an Aisak, im Jekob, ear jilkintok eok, ear jilkintok eok ñan ippāer. Eñin āt eo eta ñan indeeo. Eñin ej Anij, āt eo etan eban jeṃḷọk. Amen. Ej barāinwōt kwaḷọk ilo bok in Revelation 1 im 18 eoon. Wōn in Anij, ej ba Irooj Anij ekajoor bōtata, eo ej kiiō, eo ej ṃokta, im eo ej itok. Ej ba ña Alpha im Omega, ña jinoin im jeṃḷọkin. Amen. Moses ear meḷọkḷọk wōn eo ej kōnono ippān. Nōṃba jilu, men in bwilōñ ear bōk jikin. Ilo iien in Moses ear ilọk in kadiwōjḷọk armej rein ilo an kar Anij ba ñan e. Anij ear kōjerbal Moses bwe en kwaḷọk men in kabwilōñlōñ kein. Ebajeet, armej rein ren jeḷā ke Anij ej kōjerbal Moses. Ña imaroñ ke ba ñan eok ilo rainin, Anij ej kōjerbal eok bwe kwōn kwaḷọk men in kabwilōñlōñ. Bōtaab, aolep ren ba bōtaab, ña ij jab willing ñan bōke. Amen. Ak ñe kwōnaaj willing ñan kōṃṃane, Anij ej pojak in kōjerbal eok bwe kwōn kwaḷọk men in kabwilōñlōñ. Amen. Armej rein raar jeḷā ke Anij ej kōjerbal Moses bwe en kwaḷọk men in kabwilōñlōñ kein. Jen lale ṃōk men in kabwilōñlōñ kein Anij ear kwaḷọk ñan Moses. Nōṃba 1, jokoṇ eo an Moses. Anij ear ba ñan Moses, jolōḷḷọk jokoṇ eo aṃ. Im ke Moses ej jolōḷḷọk jokoṇ eo an, Joñan eo ear erom juon serpent, Moses ear ko jāne. Amen. Elōñ ke jet iien kwōj kōṇaan bwe Anij en kwaḷọk men in kabwilōñlōñ, im ke ej kwaḷọk men in kabwilōñlōñ kwōj jino aṃ ilbōk. Amen. Bōlen ilo wiik ko remootḷọk, kwaar pād ilo area in, kwaar jar kōn 100 taḷa. Im kwōj rọọltok ewōr 100 taḷa im kwōj jino aṃ ilbōk. Im kwōj kajjitōkin wōn ear letok. Moses ear pād ilo area in. Amen. Ta ṇe ej ba ijeṇe? Joñan eo ear erom juon serpent, im Moses ear ko jāne. Joñan eo. Kwōjeḷā ke Anij emaroñ in kōjerbal eok bwe jen kwaḷọk men in kabwilōñlōñ? Anij emaroñ in kōjerbal eok bwe kwōn door peiṃ ioon armej ro rej nañinmej im kemour ej bōk jikin. Anij emaroñ in kōjerbal eok bwe kwōn tōpar armej ro ilo city eo aṃ im rej jañin jeḷā kōn lọmọọr. Amen. Kwō kōṇaan ke bwe kwōn lo men in kabwilōñlōñ kein? Kabōjrak aṃ excuse. Elukkuun ṃōjṇọ, amen. Kabōjrak arro excuse. Ak kwōn willing ñan kōṃṃane ta eo ej kūr eok bwe kwōn kōṃṃane. Amen. Im kwōnaaj lo men in kabwilōñlōñ kein Anij ej letok ñan eok. Men in kabwilōñlōñ kein karuo, Exodus 4 im 6 eoon. Im Irooj ear bar kōnnaan ñan Moses im ba, kwōn likūt peiṃ ilowaan kopā ṇe aṃ. Im ear kōṃṃan āinwōt, ak ke ear kadiwōje, ak kwaḷọk, joḷọk bōd, ear kwaḷọke, ear lo bwe edekā im obrak kōn lipijinjin āinwōt snow. Amen. Innām Irooj ear bar ba, kwōn bar likūt peiṃ ilowaan kopā ṇe aṃ. Innām ear bar likūt, im ke ear kwaḷọke, ear lo bwe ear barāinwōt ṃokta. Amen. Ta eo ear kōṃṃan bwe armej rein ren attention ej men in kabwilōñlōñ kein. Ta eo ear kōṃṃan bwe kiiñ eo en attention, men in kabwilōñlōñ kein. Ta eo emaroñ in kōṃṃan bwe kōjro en attention, men in kabwilōñlōñ kein. Amen. Baibōḷ ej kwaḷọk bwe Anij ear kwaḷọk men in kabwilōñlōñ bwe kiiñ eo en jeḷā ke ewōr juon Anij. Amen. Moses ear continue. Ālikin an lo men in kabwilōñlōñ kein ear continue ilo an excuse. Ilo 10 eoon ej ba, im Moses ear bar ba, O Irooj, kwōn joḷọk aō bōd, ak ña ij jab juon ri kōnono. Amen. Ewōr jete likao im jiroñ kwōj pass by im jab kwaḷọk kōn gospel eo, kōnke ej pād kōḷmānḷọkjeṇ in ippaṃ. Ij jab maroñ, kōnke ij jab maroñ kōnono ippān. Kabōjrak aṃ excuse. Amen. Juon iaan rikaki rein adeañ jān extension kein ilo Philippines, Anij ej kōjerbale rainin. 100 jiṃa extension. Ak ejjab juon eo me ejeḷā kajin pālle. Wow. Amen. Im Moses ear bar ba, O Irooj, kwōn joḷọk aō bōd, ak ña ij jab juon ri kōnono. Meñe eṃōj aṃ kōnono ñan eō, ak ña ijaje ta eo in ba im epen lo. Amen. Ewōr jete ej kōṇaan lo men in kabwilōñlōñ kein? Moses ear meḷọkḷọk wōn eo ej kōnono ippān. Im ear jino an complain. Ear meḷọkḷọk ke ej kōnono ippān Kiiñ im kiiñ, Irooj im irooj. Im eoon 11 ej ba, jen lale ṃōk respond in an ñan Anij ijin. Im Irooj ear ba ñan e, wōn ear kōṃanṃan lọñiṃ? Okay? Ña ikōṇaan bwe kōjro en register e kajjitōk in ippārro. Wōn ear kōṃanṃan eok? Im eddek ilo kajjitōk in wōt, Wōn ear kāālōt eok? Amen. Ilo bok in Jeremaia 1 jebta, eba ear kāālōt eok ṃokta jān aṃ kar ḷotak, ear kōjenọknọk eok. Amen. Wōn ear kōṃanṃan lọñiṃ ak lọñiin armej? Eñin ej kajjitōk an Anij. Wōn ear kōṃanṃan bwe en jarroñroñ ak jaje kōnono? Wōn ear kōṃṃan bwe en pilo ak loḷọkjeṇ? 12, kiiō kwōn ilọk, inaaj jipañ eok bwe kwōn kōṃṃane, ak kwōn kōnono, im inaaj kōnnaan eok kōn men ko kwōnaaj ba. Amen. 13, jen riiti ippān doon. Ak Moses ear uwaak im ba, O Irooj, ejjab ña, ak kwōn bar jilkinḷọk juon. O, ña ikōṇaan bwe kwōn be careful ilo area in. Ilo iien eo ej aō kūr eo ñan eok im kwōj ignore, ña ij kwōnaaj ke bar receive. Amen. Wōnṃaanḷọk wōt. 14 eoon. Innām Irooj ear ta? Ear ta? Come on, ear ta? Ear illu ippān Moses im ear ba, Ak Aaron ak ri Livai eo jeiṃ, ijeḷā bwe ej juon armej eo ejāpdik. Kiiō kwōn itōn wōnṃaik eok im enaaj kanooj ṃōṇōṇō in lo eok. Ta point eo aō ijin kabōjrak arro excuse? 2022, bōlen kar juon iiō in aṃ ekkatak. 2023 ej iiō in eṃṃakūt. Amen. Ej iiō in aṃ eṃṃakūt im ettōr. Amen. Ebajjeet kwōjeḷā wōn eo ear kāālōt eok. Im āliktata, ta eo Jisōs ej ba ñan kōj rainin? Ta eo Jisōs ej ba ñan kōj rainin? Naan bwe jen lale ilo 17 eoon. Im āliktata, eba kwōn bōk joñan in ippaṃ. Kwōnaaj kōṃṃan men ko rekabwilōñlōñ kake. Kōjro naaj kōnono kōn joñan in ej symbolize maroñ. Amen. Kwōn bōk maroñ in bwe kwōn lo men in kabwilōñlōñ kein. Ewōr jet ej aikuji maroñ an Anij. Ña tōmak aolepen ro an ṃwiin rekōṇaan bwe maroñ in en pād ippāer. Amen. Kwōnaaj kōṃṃan men kein rekabwilōñlōñ kaki. Ta eo ij aikuj in kōṃṃane? Ij aikuj in apply-ki naan kein an Anij ilo mour kein ad. Bōk joñan in ippaṃ im kwōnaaj kōṃṃan men in kabwilōñlōñ kake. Ij tōmak wiik in kwōnaaj ioon men in kabwilōñlōñ. Ilo kapijuknen, ilo mour eo aṃ, kwōnaaj lo men in kabwilōñlōñ. Amen. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Kabōjrak ad excuse im roñjake kūr eo an Anij. Jutak ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Kūr eo an Anij ej ñan aolep. Come on, lelōñḷọk ainikiōṃ ijo kwōj pād ie. Jisōs, koṃṃool. Kūr eo an Anij. Ilo ad itok ñan jeṃḷọkin iien in, ña ij jab kōṇaan ṃōkaj kōn iien in. Ij kōṇaan kōpeḷḷọk opportunity in ñan jabdewōt bōlen kwaar roñjake naan eo ilo rainin im Irooj ej kōnono ilo būruōṃ. Kwō jañin jeḷā Jisōs ilo mour eo aṃ. Ak kwō jañin accept e Jisōs ilo mour eo aṃ. O kwō pād ijin. Ña iban ba kwōn kajutak peiṃ ijo kwōj pād ie. Ak ij kajjitōk ippaṃ bwe kwōn wōnṃaantak ñan ijin. Im ij kalliṃur bwe inaaj lead eok ilo juon jar in itok ñan Irooj. Kwōj pād ilo online, lelōñḷọk peiṃ ak likūt ilo comment eo aṃ ba ña in juon rikaki. Ña ikōṇaan accept e Jisōs ilo mour in aō. Ilo ad naaj wōnṃaanḷọk wōt worship im nōbar, wōnṃaantak. Come on, itok jān jea kwōj pād ie. Irooj ej kūr eok ñan kōṃṃan oktak. Wōnṃaantak. Ewōr ke juon? Wōnṃaantak, bōk aṃ peran. Ewōr ke juon? Wōnṃaantak, ij kōttar eok. Wōnṃaantak, ij kōttar eok, ewōr ke juon? Kūr eo an Anij. Wōnṃaantak, ij kōttar eok. Ewōr ke juon? Jisōs, koṃṃool. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Ikōṇaan bwe aolep ren anōk naan in jar kein jān lik ñan ṃaan. Irooj Jisōs, ña ij juon ri jerọwiwi. Joḷọk aō bōd kōn likjab ko aō. Ña ij kwaḷọk eok ilo lọñiō im tōmak ilo būruō bwe kwaar jerkakpeje jān mej. Rainin, ña ij itok ñan eok bwe kwōn aō. Kwōj aō Anij, kwōj aō ri lọmọọr. Koṃṃool Jetōb Kwōjarjar. Koṃṃool, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Irooj, koṃṃool kōn aolep rein raar jar jar in. Rein rej tune in barāinwōt. O Irooj Anij, ña ij jar kōn kōjeraaṃṃan in bwe en itok ioer. Ta kein rej pojak in iiooni ilo mour in, kwōnaaj letok ñan er peran, kajoor. Ilo etan Jisōs. Ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok. kōn ta in kwōj kōṃṃane. Hallelujah. Kajjitōk bwe aolep ren jijet. Rainin kōjeañ ej bōk juon offering. Im offering in ej ñan mission. Aolep allōñ jej kōṃṃane. Im ñe kwaikuj juon aṃ envelope, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Ewōr adeañ rūkaki rej pād ilo mission. Im jekōṇaan support e. Jekōṇaan support e aolepen pastor rein ad, rūkaki rein ad. Im rej pād ilo field. Im kōṃṃane ta eo Anij ej kūr er ñan kōṃṃane. Ña ij encourage ri eklejia in ijin. Bōk ijo kuṇaaṃ im support e aolep rūkaki rein ad. Oh, Jesus. Ro ilo online, kwōkōṇaan text to give, 77977. Im likūt ilo envelope aṃ, mission. Hallelujah. Ñe kwōj jeje check, check ilo check eo aṃ, King Springdale. Im likūt ilo mission. Jouj im kakōḷḷe etaṃ. First name eo aṃ, last name eo aṃ. Hallelujah. Elōñ ke ej likjab jāne? Lelōñḷọk peiṃ. Ña ij roñjake testimony kein an rūkaki rein me rej pād ilo mission. Im kabwilōñlōñ kein rej waḷọk. Ekwe ijo kuṇaad eñin. Ro me rej pād ilo center. Eṃṃan men otemjej ipeḷaak er. Jekōṇaan support er im jipañ er. Hallelujah. You are Alpha and Omega. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. You are Alpha. You are Alpha and Omega. We worship you, our Lord. Jutak ijo kwōj pād ie. Worthy to be praised. We give you all. We give you all the glory. We give you all the glory. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. We give you all. We give you all the glory. We give you all the glory. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. Irooj, koṃṃool kōn aolep rein rej kōṇaan bōk kuṇaer im support e aolepen rein rej pād ilo field, Irooj Anij. Kōjeraaṃṃan eo aṃ bwe en itok ioer. Kōjeraaṃṃan family kein aer. O Irooj Anij, kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej bōk jikin. Koṃṃool, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Jeraaṃṃan eo aṃ jān lañ en wōtlọk ioom, kōjeraaṃṃan kōm kiiō kab ñan indeeo. Ilo am naaj diwōjḷọk im jepḷaaktok, Irooj Anij, bwijiri, kōṃṃan bwe kōmin lōñ mejedjed im jeraaṃṃan kōn jeraaṃṃan in. Kōjeraaṃṃan jān dik ñan rūtto. Kōjeraaṃṃan family kein am. Rein rej tune in, rein raar kobatok. Ilo etan Jisōs ña ij jar, koṃṃool. Im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon, koṃṃool. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Bōktok offering eo aṃ im trap e ñan worship wōnṃaanḷọk.